โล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 โอเคพอสวัสดีค่ะอยู่กับจีน่าบ้าเกมนะอยู่กับเกม Hogwarts Legacy นะตอนที่13โอเคใช่เดี๋ยวนี้เราขอแชร์แป๊บดิไม่ใช่โอเคมาเริ่มกันเลยดูกันขยับสิเรียบร้อยไม่ดีเลยจนได้มดอีกเลยได้ไงวะอุ้ยแล้วเดี๋ยวถอดแว่นแป๊บมันดีดมันค่อนข้างจะบีบแว่นตาเอาเรื่องอยู่วันเนี้ยล้มเปล่าวะถ้ามีเสียงลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะคะต้องเปิดหน่อยไม่งั้นร้อนตายเลยไม่งั้นร้อนแย่เลยอืมไหนมันจะเข้ามาเรื่อยๆเลยอ่ะทางนู้นหน่อยจะร้อนไหมเนี่ยไม่อยากให้เสียงลมมันเข้าใหม่มากโอเคไปไหนก่อนดีดูเช็คก่อนสี่สอง2 ขวดไปนู้นก่อนเลยไม่เป็นไรไหนอะใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดจะติดตามทวิตติดตามเพจแล้วก็ติดตาม TikTok ติดตามทุกอย่างเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ดีน่าด้วยนะและทักทายพูดคุยกันได้นะคะขอบคุณค่ะถึงได้เลยมีกระตุกนิดๆยานมันไม่ค่อยดีหรือเปล่าหมายความจำแรมสินะมันไม่โหลดมันโหลดช้าเอาเรื่องเลยอะวันนี้โหลดช้ามาก
กระตุกนะเนี่ยกระตุกจัดเลยโหลดอะไรวะมันปิดที่เปล่าวะเนี่ยน่าจะมาที่อะอ๋อระฆังหิมะลงเอ้าผิดทางมันจะมองเพลินไปไกลจังวะแล้วก็อยู่ในเขตโรงเรียนโอ้โหอยู่นอกเขตให้วิ่งไปสักไกลใช่ How nice to see you, my young friend. Don't still talk about you taking down that troll in the village circle. You certainly made an impression. Puppy. Over here. ว่าไง This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent ดู still ฉากกัน makes my blood ฉาก boil. หลดช้า I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Exactly. Merlin, I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. เมลินฉันไม่คิดว่ามังกรที่เราปล่อยให้เป็นอิสระสวมปลอกคอแต่เราควรตรวจสอบและถ้าเราพบเธอเราสามารถคืนไข่ของเธอให้ได้เราควรตรวจสอบเธอเรายังทำเพื่อเธอไม่พอหรือยังไงมันแบบไม่อยากคืนอะ That's a good idea. ข้อที่สองเหมือนไม่ I'll อยาก start คืน looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? ดูเหมือนว่าฉันอาจทำให้คุณมีปัญหาวิเตอร์รูสมากขึ้นทำไมเขาถึงตามล่าคุณบอกดีไหมเนี่ยฉันขอไม่พูดในตอนนี้เกี่ยวข้องกับเรียนลับเอาไงดีว่าบอกไม่บอกบอกเถอะบอกตอนแรกไม่คิดอยากจะบอกนะ Rookwood is working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Fig had a port key that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig had asked that I not speak of it yet. Goodness. Well, that certainly helps to shed light on what we saw at the tent. Don't worry, I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. I'll let you know when I have news of her location.
คุณเริ่มระบายป๊อปปี้ยังไงไม่รู้อะแบบจ๋า I'll say it again. Can't thank you enough for helping to save the village from those trolls. เฮ้ย เมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมน้องไม่มีผม พี่เขาไม่มีผมโหลดอันเนี้ยโหลดข้อมูลโหลดช้าไอ้น่ะเราจะไปไหนอะคือเราเข้ามาคุยกับป๊อปปี้เฉยๆใช่ไหมเราเคยต่อไปอะน่าจะเป็นคำอันนี้ยังไม่ผ่านเลยค่ะลองดูสิอันนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่คะลองเช็คหน่อยวันนี้โหลด You're back. Nice to see you again. What are we looking for today? อ๋อเรายังไม่ได้เข้าไปเช็คนั่นเลยเดี๋ยวกลับ Thanks for เช็คก่อน stopping by. Hope to see you ลืม again. ไปเลยไปแผนที่ฮอกวอตส์แล้วก็กลับไปที่ห้องรับก่อนห้องแผนที่ห้องอเนกประสงค์ดีฮะดีจ้ามาจอดจากเมื่อวานแล้วเสื้อคลุมอันไหนดีปะอันนี้อ่ะสกรีนไม่ใช่สกรีนอันเนี้ยสกรีนต่อสู้มันต้องเปลี่ยนด้วยนะเนี่ยเปลี่ยนชุดทีฉันต้องเปลี่ยนสกรีนทีนะเนี่ยอันนี้สีสวยดีแฮะอะไรอ่ะเป้าหมายสร้างความเสียหายเพิ่มเติม1 ดาวด้วยขอบคุณที่เข้ามาดูนะจ๊ะเช็คก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนสกรีนอย่างสีม่วงหมดเลยนะมันมี4-5 อันหน้ากากไม่มีนะโอเคอันที่เปลี่ยนก็มีเสื้อคลุมกับถุงมือเป็นอันนี้เป็นสกินใหม่ที่เรายังไม่เคยมีก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะเปิดประโยชน์ส่วนอันนี้ต้องไปดูสกรีนจะไปดูสกิน อาจจะกระตุกหน่อยนะอาจจะมีเสียงลมเข้านิดนึงหรืออาจมีนิดก็ขออภัยด้วยเพราะมันร้อนจริงๆนี่ดูดิอันที่เรามีอยู่มีอะไรบ้างมีระเบิดอันนี้ไม่เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนไฟ3เป็นอะไรดีนะ
รักษาไม่ได้หรอกเพราะเราไม่อุปกรณ์พร้อมมันแต่น่าได้เพราะฉันมีเยอะหมาป่าระเบิดไฟอันนี้ฉันจะไปเจอกับอะไรนะต้องหนอะไรดีฮิตเรามีอันไหนเยอะอะมีไม่น่าจะเป็นไฟไม่น่าจะเป็นระเบิดที่น่าไม่มีกระถางระเบิดเอาให้มันบาลานซ์กันวะกลัวว่ามันจะมีอยู่แล้วอะดิไม่มีนี่ระเบิดอยู่นี่ไงดีนะไม่ใช้ไปเรียบร้อยไปเอ้ยอัปเกรดชุดก่อนเป็นชุดใหม่ใช่ไหมก็อัปเกรดชุดนี่คออยู่แล้วล่ะ กูรู้ดีอัปเกรดกันไปได้เวลาไปแล้วเรียบร้อยAfraid of a staircase? สนุกจังนะ I've always said that travel broadens the mind. รอ I have some promising news about the location of our Hebridean dragon friend and where to return her you know what. แล้ว Meet me in ตำแหน่ the งที่ town จะส่งคืน circle เธ in อ Hogsmeade. รู้อะไรไหมป๊อปปี้โอเคเดี๋ยวทำภารกิจนี้ก่อนนะ You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you แม่รู้ alone, กันเหรอเนี่ย Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful. Officer Singer disagrees. เจ้าหน้าที่ซิง She เกอร์ sent ไม่ me เห็น an ด้วย owl telling me ได้ that ส่ง you นก have ผู้ been มา trying บอก to ฉันว่า collect คุณพยายาม evidence ร of วบรวม some หลัก kind ฐานบางอย่าง against เพื่อ dark ต่อต้านความมืด wizards. แห่งความมืด She berated me for not เธอตำหนิ keeping a ฉัน closer ที่ไม่ eye จับ on ตาดู you. คุณอย่างใกล้ And ชิ she ด is และ right. เธอก็พูดถูก I do ฉัน not ไม่ต้อง want การ you ให้คุณ visiting ไป Hogsmeade for the near ในอนาคต future. อันใกล้ But, Mother! My little gazelle, เรามีสิทธิ์เป็น you ห่วง are เธอ well นะ intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. อย่าพูดถึงสิ I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to ฟังเหตุผ reason. ลได้ So frustrating. น่าผิดหวังมากอย่าไปพูดอย่างนั้น She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently ดังนั้น discouraged ฉัน from จึง practicing ท้อ it. แท้จากการฝึกมัน However, อย่างไรก็ตาม I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. รู้สึกอย่างไร
How does it feel to transform into an animal? Well, the first time it can be a bit unnerving. I felt a kind of searing pain and a strong double heartbeat. But it gets easier the more you do it. I no longer feel any pain, and I must say, I find a sense of comfort in the double heartbeat. And I love being able to view the ฉัน world ชอบ from จะ a ได้มอง different โลกจากมุม perspective. มองที่แตกต่างออกไปคุณเลือกร่างหรือไม่ Can you choose what form your animagus will take? Oh no, a person's animagus form is determined by their personality. My mother is convinced that my form is a gazelle because I adapt well to any situation. I believe it is because I can sense danger and keep my wits about me. แล้วอันนี้ล่ะ Were you born an animagus, or did you learn to become one? Animagi are not born. The process is quite elaborate. It involves holding a mandrake leaf in one's mouth for an entire month, then placing the leaf in a crystal phial so that it is imbued with moonlight, then adding one of your own hairs. And that is just the beginning. Self-transfiguration is common among students at Wagadu, but Professor Weasley considers it much too dangerous to teach at Hogwarts. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. มันไม่สามารถให้แม่ของคุณหยุดเราได้ She's concerned for your safety. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Ranrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward ไม่เป็น conversation. ไรอยู่ๆมันก็มา อยู่ๆฉันก็เจอ พูดอย่างนี้จะถูกกว่าเควสต่อไปเควสอะไรวะเนี่ย ไข่ตุ๋นทำไมชื่อเควสมันแปลกๆถ้าบอกว่าไข่มังกรยังโอเคกว่า คำสาปร้ายสวัสดีครับ ใครคะ สวัสดีค่ะเจจิใช่ไหม ทักทายด้วยคำสาปร้ายเลยนะ สวัสดีค่ะ อย่าต้องเราไปทำเควสไข่มังกรกัน แต่ชื่อเควสเป็นไข่ตุ๋นนะ แง่อีหยังทำไมแง่เอ๊ะหรือดีน่าจำชื่อผิด จำชื่อผิดหรือเปล่าเนี่ยอย่างแง่สิใจหายหมด หยอกโอเควับเลยนะนึกว่าลืมน้องแย้วไม่ลืม แต่ยังนึกไม่ออกว่าเคยเจอหรือเปล่า เคยเจอไหมอะไรเงี้ยเพราะชื่อมันคุ้นๆแต่บางคนก็อาจจะลืมนะ บางทีเล่นๆอยู่นึกชื่อไม่ออกก็มี I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. ฉันมีสัปดาห์นี้เช่นกันบางทีเธออาจจะยุ่งอยู่ เธอไม่ได้ส่งนกฮูกมาให้ฉันในสัปดาห์นี้เช่นกันบางทีเธออาจจะยุ่งอยู่กับการค้นคว้าของเธอใครนี่
คุณย่ากำลังค้นคว้าอะไรอยู่เรื่องของคุณส่งอะไรที่ถึงคุณเอาคำนี้ก่อนนะคะ What kind of research is she doing? It varies from week to week, มันจะ but ต่าง it's กัน always ไป to ใน do แต่ with ละสัปดาห์ creatures. เกี่ยว Last กับ week สิ่ง she มี was ชีวิตเส studying มอ leg knots in plimpies. คืออะไรวะ What was she sending you? Only some feed she's been developing. I was going to give it to Professor Howland for the measles. คืออะไรวะพีทคืออะไรวะเข้าเรื่องแล้ว What did you find out about the dragon you were tracking? I realized that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. ฉันกลับไปที่เต็นท์และติดตามเที่ยวบินของเธอ ก็คือติดตามการบินของเธอหรือเส้นทางที่มังกรบินไปว่างั้นคุณติดตามการบินของมังกรได้อย่างไร How do you track a dragon long after she's gone? Tree canopies, หลังคาต้น burn ไม้ marks, รอยไหม้ things like อะไร that. ทำนองนั้น นี่เป็นพรานป่าเลยเนี่ยฮะป๊อปปี้เป็นพรานป่าแล้วละเอียดซะทำได้ดีมาก Well done. You certainly know what you were doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right, I want to see how she's faring if she had a collar on, and she's likely frantic about her egg. เริ่มรู้สึกไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่แล้วรู้สึกกลัวขึ้นมาทันใด Here we are. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and looked her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here. You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. เราจะดูว่าเธออยู่บ้านไหมเราต้องคืนไข่ของเธอเท่านั้นดูเหมือนจะอันตรายฟังดูพูดง่ายพอฟังดูง่ายพอ You're making this sound simple, but this is a dragon after all. Hebrideans can be aggressive, but they're also clever. She caught on quickly enough when you showed her how to escape the tent. She'll understand why we're here once she sees her egg. Then we can be finished with the poachers once and for all. ทุกครั้งมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเธอจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงมาที่นี่ใช่ไหมเราเอาไข่ไว้ที่ไหนกันแน่ทำไมไม่เก็บไข่ลองถามดิ If you're right about finding her here, how do we go about returning the egg? Her nest will likely be in the heart of her den, which she will be keeping guard over. It might also be more charred than anywhere else, I imagine. นี่ศึกษามาดีนะนี่ I don't suppose you've thought about keeping it, have you? No, it belongs to her. Keeping it will make me just as bad as the poachers. มันก็จริงงั้นไปหาแม่มังกรกัน Well then, let's find our dragon and return her egg. Wonderful. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Oh, and one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are.ต้องตกอีกเปล่าไม่ตกนะเอ้ายิงเฉยไปไหนอะไปหาบริเวณนี้ป่ะอุ้ยเสียงมาแต่ไกล There she is, above us. She did make it home safely. มึงเหมือนดีใจแต่กูอะ As if she wasn't collared like the other dragons. มึงพูดเหมือนดีใจแต่เราไม่โอ้วัตถุดิบตอนเนี้ยกูสนใจแต่วัตถุดิบอะวัตถุดิบนี่ดิบที่ฉันต้องการเพียบเลยแต่อันนี้ยังไม่รู้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะล่องหนหรือเปล่าก็ไอเอี่ยม
sick, wondering what happened to her egg. ขอกลับบ้านได้ไหม แล้วมันกระจุกรัวๆเลยโอ้โหเลือดนี่เจ้ามังกรล่าอะไรอยู่เนี่ยนี่ไม่ใช่เจ้ามังกรอะไรเข้าตาฉันนะเดี๋ยวก็ตาซ้ายเดี๋ยวก็ตาขวาคันอยู่เนี่ยขยี้ไปขยี้มาเดี๋ยวก็ตาแดง For what it's worth, she doesn't seem to have spotted us รู้แล้ว yet. ที่เหมือนเธอยังไม่เคยเห็น Let's hope it stays that way. หวั At งว่ามัน least จะเป็น until อย่าง we've นั้น done นะ what we came อย่าง to น้อย do. อ่านไม่ทันแต่รู้สึกเหมือนฉันจะเจอพวกนะเนี่ยกระตุกจัดเลยไม่ทันย่างสดทำไมวันนี้กระตุกจังคอมเป็นไรไม่รู้แป๊บนึงนะขอเช็คแป๊บเหมือนตัวแรมมันจะทำงานหนักน่าดูเลยฮะแล้วก็เช็คตัวฮาร์ดดิสก์สิหมาย่างเกลือ อย่าพูดอย่างนั้นสิ อย่าพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวดีน่าดูเหมือนคนร้ายชอบกินหมาเลย ไม่เอาดีน่าไม่ชอบกินนะน่าสงสารด้วย เดี๋ยวนะพอหาอ๋อนี่มันเป็นเพราะไอ้นี่เองน่าจะเป็นเพราะอันนี้มากกว่าเดี๋ยวนะขอเคลียร์ก่อนไม่รู้จะได้ผลเท่าไหร่นะลองดูกันไป I wonder how many หมาย่างเกลือ At least 10 อุ้ย usually. คุณอยู่ไหนคิดว่าคุณมาร่วมงานกับเราที่เกาะบอร์เนียสฉันรู้ว่าคุณมีความหวังเกี่ยวกับสังเวียนต่อสู้แต่เอเลี่ยนที่แท้จริงอยู่ในอะไรอะโคแมนดูลัสคุณคงไม่เชื่อว่าไวโอเลตกับฉันทำเงินได้เท่าไหร่เมื่อ2-3 วันก่อนไม่ต้องพูดถึงเกาะเบอร์นิสบ็อกเนียก็ดูดีไม่น้อยอย่างไรก็ตามเราจะดำเนินการต่อไปเร็วๆนี้อียิปต์หรืออียิปต์วะอียิปต์มากกว่ามั้งอียิปต์บางทีรู้สึกโล่งใจที่ไม่ต้องแบกภาระอีกต่อไปแล้วพบกันใหม่แองกัส How charming. They keep in touch with each other. แต่ก็จะไม่รอดนะหนาวตายแล้วก่อนสะพานพังใช่ไหม There she is again. อยู่นะ She's breathtaking. Fantastic. ไงเท่เปล่า ดีน่าชอบตอนย้อนกลับมาประกอบกันใหม่เนี่ยโคตรเท่เจ้าคาถานี้โดยส่วนตัวนะคาถาย้อนคืนสภาพ I wonder how good her eyesight แต่เธ is. อดีแค่ไหน I beg your pardon? อย่า I don't imagine the poachers fed her well. อย่า And ไปสง from สัย a อะไรแบบนั้น distance, we probably look exactly like sheep to her. เดี๋ยวพอเห็นเข้ามาจะเอ๋อยู่นี่เองงานเข้าว้าวเฉย
วัตถุดิบทำยาจ้าเดี๋ยวได้ขอกินน้ำแบบคอแห้งเสียงไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยเสียงคอมันแห้งจะล้มไหมเนี่ยจะล้มไหมไป Watch your step. มันสูงจังวะ Pity. She must have been สงสาร starved to pick off a เธอ grub. ต้องอดอยากแน่นอน Or just raring for a หรือ fight. แค่หาเรื่องทะเลาะ Rebellion. หาเรื่องทะเลาะก็แย่สิเพราะไม่อยากสู้ด้วย ถ้าเปิดมาปุ๊บเป็นมอนฮันขึ้นมานี่ฉันทำไง Quiet. What was that? สู้กับมังกร มาแล้วน้องมาแล้วโอเคจัดตรงนี้ก็โอเคอย่านะ There's no turning back อัน now. นี้ไม่มีการหากันจำไว้ว่าเราไม่ต้องการทำร้ายเธอ แต่เขาทำร้ายฉันให้ฉันทำไงฮะเอาก่อนแล้วเข้าไปใกล้รังของมันแล้วคุณจะไปยังไงดึงจะอ้อมเองก่อนในวาร์ปได้ไหมไม่ได้อ่ะเห็นด้วยน้องเห็นนะน้องเห็นอุ้ยเต็มโอ้โห2 นัดจอดใครเล่นถึงด่านนี้อย่าใช้คาถาล่องหนเด็ดขาด อุ้ยโดนไหมมันจะยืนทำไมแล้วกูจะออมยังไงบ๊อบเป้ป๊อปปี้วิ่งเลย Over here. กูวิ่งอยู่ตายคอพับเลย I'll follow your lead. ตายคอพับเลยลองอีกครั้งตายแบบตัวอ่อนเลยอ่ะบ๊อบบี้นำ Over here. Wait here. I'll run ahead. Whenever you're ready. นั่นแหละก็ตอนที่คุณพร้อมฉันจะตามนำคุณ I'll draw her attention. เจ้าที่ก่อนคนสนใจเธอติดตามเพื่อปลอดภัยทำไงอุ้ยดีนะที่มันฟันมันก็ได้แอบอยู่ฉันแอบอยู่เอลเม่
เราอยู่นี่มันยิงแค่ทีละนัดก่อนทีละนัดมันฉลาดยิงมาไม่ไปกูอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูตายเอาป๊อปปี้ไปเลยมันยิงข้างหลังกูป่ะวะป๊อปปี้รอด้วย Watch out! It's her domain. She'll make sure we know it. แหมตามติดด้วยกันโอ้โหไปย้อนหลังก่อนนี่แล้วไปทางไหนได้บ้างไม่ได้ What Keep at it. We've just got to make it to the nest. Oh, she isn't making it easy. ยังหอบให้กูเลยทายชุบไหนวะไปทางนั้นไม่ได้ด้วยอัดกระสุนปืนด้วยมีระเบิดตรงนั้นด้วยนะวัดเดี๋ยวเพิ่งออกค่ะเพิ่งยิงมา Not a warm welcome. It's a little too warm if you ask me. น่ากลัว I don't suppose she'd listen to ไม่คิด reason. ว่าเธอจะพังเหตุผล I นะ only tried, but we're ปฏิฉันจะลองแต่เราผ่านมันมาแล้ว ไม่ฟังเหตุผลจริงๆด้วยป๊อปปี้อย่าร้องได้ไหมคนนำคนต้นเรื่องเนี่ย ร้องเหมือนแบบเหนื่อยจะทำยังไงดีประมาณนั้นเลยแต่ฉันไม่เหนื่อยกว่านะ Velia. ออกก่อนบอกไปโอ้โน้นใช่ไหม Get to that opening below her. เป็นช่องด้านล่างกูไปได้แล้วนะพ่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวดิไอ้ดึงกันมองเรื่องตลกช้อนเลยนัดไปโอ้ยเกือบตาย Leaving quickly. Brilliant. นะวางไข่ไม่ได้รังมันโอเคแต่ไม่มาต้องมีอีกแล้ว There's the nest. We're almost there. หายยัง Why is every bridge here ไม่ broken? สะพานถึงหักอะกูจะรู้ไหมล่ะ Repairing. แต่หักไม่ใช่น้อยด้วยนะ Now, if we just return her egg, we can hopefully make it อัน out นี้เรากำลัง without too much แค่ fuss. ซื้อไข่ให้เธอแล้วหวังว่ามันจะจบนะจะจบอย่างนั้นแน่หรอมาแล้วโอ้ยไข่อยากกินหนูนะอย่าพาพกแค่มาคืนไข่พี่อย่าดูป๊อปปี้ระวังป๊อปปี้น้องเขาแค่จะมาขอบคุณมั้งมาถ่ายไลฟ์ช็อตหน่อยนะครับ
เพราะมันเป็นฉากที่ฉันไม่ควรพลาดแม้แต่ฉากเดียวน้องข้าวไก่ไปแล้วตกใจ That was brilliant. And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it. And we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle มันมี and คำตอบว่า never มังกร think กำลัง about จะฆ่า dragons เรานะ again. แต่ดีน่าตอบอีกข้อนึงนะขอบคุณกับสิ่งนี้ฉันไม่โทษคุณเลยสักนิดถ้าคุณอยากจะกลับไปที่ปราสาทไม่คิดถึงเรื่องมังกรอีกไม่เลยฉันยังไม่พร้อมที่จะจากไปไม่เลยแต่ฉันพร้อมที่จะกลับแล้วยังไม่พร้อมที่จะจากไปขอบคุณกับสิ่งนี้กับฉันไม่โทษคุณเลยสักนิดถ้าคุณอยากกลับไปที่ปราสาทและไม่คิดถึงเรื่องมังกรอีก I was hoping to look around for a moment, if you don't mind. Take it all in. I suppose we could catch our breath. I'm ready whenever you are. ถ้ามันให้เช็คดีน่าก็อยากเช็คดูเหมือนกันนะว่ามันมีอะไรป่ะมันต้องมีอะไรใช่ไหมถึงให้เช็คแบบเนี้ยโดดเองเลยโดดได้ไหมไม่ได้ได้เว้ยนี่ไงก็วัตถุดิบนะนี่น่าจะเจออะไรเยอะเลยวิ่งไปใหม่สิทำไมมันให้เช็คอะแปลกหรือมันอาจจะเป็นกลไกอะไรก็ได้อันนี้ถ้ำมังกรแต่กูรู้สึกแปลกๆว่ะที่เดียวกันไหมวะน่าจะที่เดียวกันมั้งที่เดียวตอนให้เช็คทำไมงงมันอยู่จุดไหนนะแผนที่เข้าไม่ได้นี่น่าล่ะไม่ให้เข้าแผนที่ด้วยเพราะอะไรเช็คสิเช็ค อันนั้นถ้ำที่เรามาเมื่อกี้ดูสิเช็คดูสักหน่อยโอ้ยพี่ก็เดินตามมาเรื่อยๆเลยนะนั่นไงไม่น่าจะปีนได้ทำไงวะ
นขอบนี้ไปเหรอ น่าใช่ไปถึงมันอยู่ข้างหน้าซึ่งตรงนู้นแป๊บอ่ะ Good thinking, but she'd still be able to smell you. แปลกฮะมีอะไรอย่างนี้ด้วยเพื่อนฟิงเกอร์เอ็กซิ Incendio! Rebellion! เปิดไม่ได้ขอดูอีกรอบนะ Rebellion! ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง5 ทุ่มแล้วไปได้ยังตรงนั้นมีสมุนไพรเหรอสิ Rebellion! สึกอะไรได้ยินแว่วๆนี่ไงมีแล้วล่ะ I can't believe any of what just happened. Still taking it all in. No, I think I'm ready to leave if you are. I am. After our dragon rescue at Hauntow Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. แล้วทำไมพวกมัน So ตาม why เรา haven't มา they come นี่เหมือน after กับ us? พวกเขาที่จะ It's ปล่อย not like ให้ them to เรื่องโก let หก things lie. ไม่ใช่แต่ว่า Unless what? they haven't let ไม่ things ใช่แต่ว่า lie. พวกเขาจะไม่ปล่อ Oh ย no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. ออกไปอะไรอะตามความคิดป๊อปปี้ไม่ทัน How could I have been so blind? ฉันจะตาบอดอะไรสักอย่างวะอะไรของป๊อปปี้นะคุณอะไรของป๊อปปี้วะจะขายอุปกรณ์กันดีกว่าเลยร้านขายอุปกรณ์อยู่ไหนเนี่ยมันยังโหลดไม่เสร็จเลยเห็นป่ะวันเนี้ยจะโหลดข้อมูลช้ามาก Before you ask, I'm all out of the new socks, so if your feet are smelly, you'll have to work it out for yourself. I've heard that our dear Clementine drew you into her butterfly escapades. Unusual girl. Still, it takes all sorts. ชุดใหม่แล้วเนี่ยชุดใหม่จริงด้วยโอ้พลังจะป้องกันสูงนะ
แต่ที่สนใจคือแบบเสื้อ You แค่ won't นั้น be แหละไม่ใช่อะไร disappointed. หรอก That's a glad rag's promise. ซื้อ2 ตัวซื้อ3 ตัวไปเลยโอเคก็ขายชุดที่ฉันมีอยู่ขายคืน ฉันขายคืนเยอะมากเอ้าผิดอันไม่ช่างมันเถอะขายไปละไม่น่ากดเพลินเลย You won't be disappointed. That's a glad rag's promise. มาซื้อใหม่เลย I suspect you have a Let's sharp do eye it. for fashion. อันนี้95อันนี้89ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ด้วยนะต้องฝังสกินอีกแล้วมีเสื้อตัวใหม่หรือเปล่าไหนดูดินี่ไงแต่อีกตัวยังไม่เห็นนี่น่าเองก็ไม่เหลือไม่กี่ชุดแล้วล่ะในนี้ไปซื้ออุปกรณ์กันดีก Sure ว่า to stop by whenever you're about. First, that you. Come in. Sorry if there's a smell. New batch of toad-hide. ว่าไงครับซื้อของ You หน่อย could never go wrong with those. Good choice, I'd say. กันมีหมดแล้วเหลือแค่ไม่กี่อย่างเองซื้อเพิ่มอีกหน่อยนี่น่ายังไม่ไป I'll not ดู mind แลสัต seeing ว์เลี้ you ยงนะ here again. ของเลย Consider มันไม่ครบ yourself welcome. โอเคไปเดี๋ยวจะทำเนื้อเรื่องด้วยไปหาสัตว์เลี้ยงของตัวเองก่อนดีกว่าต้องรับไปก่อนที่จะทำอะไรดูของก่อน This will be more useful when I have something to identify. ยาเพิ่มเลือดไปกระตุกหน่อยๆนะ
โอ้ยวนเวียนจะทับปูอยู่แล้วนี่ให้ม้าแทนเฉยด้านไหนน้องงงวะโอเคเวลาเหลือไม่เป็นไรเดี๋ยวดูสิครบยังจะน้องสีฟ้าอยู่ไหน The Valium. ตัวนี้ไม่ใช่ที่ไหนเนี่ยนี่ตัวนี้เอ้ย Wingardium Leviosa. เอาตัวนี้ดีกว่าฮะ อ้าวนี่ไงว่าแล้วเกี่ยวกับการล่องหนจริงๆทำแล้วกันเกี่ยวกับยาล่องหนจริงด้วยเพิ่งสังเกตนั่นแหละต่อไปตรงไหนอีกวะอ๋อนี่โทษทีนะขยับไวจนมันโหลดเกมไม่ทันแล้วเนี่ยว่าไงสบายดีไหมมีใบไม้ตรงนั้นเต็มเลยวะว่าไงนอนสบายไหมพักมือนกสีฟ้ากับนกพิกสีขาวไงสวัสดีจ้าค่ะจ่าลุย
ไหนลองนกสิ นี่พอเป็นรังนกเป็นอย่างนี้เลยWingardium Leviosa. อีกที่หนึ่งใช้เวลาไปกี่นาทีประมาณ10 นาทีได้นะมันก็จะเกินลิมิตอยู่แล้วแหละอีกที่หนึ่งแล้วกูเดินมาหยิบขวดยาแต่ไม่ไปตรงนู้นก่อนไปอีกที่หนึ่งขนาดวางไฟไปแล้วนะยังไม่ค่อยจะสว่างเท่าไหร่เลยแล้วก็กูว่าคงวางไอ้นี่ไกลไปด้วยแหละเดี๋ยวทางเข้าเนี่ยวางไฟไว้ดีกว่าเอ้ากินขวดผิด กดปุ่มผิดกดปุ่มผิดชีวิตเปลี่ยนเลยฉันเอาเป็นโคมไฟไม่เป็นเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าน่าจะเวิร์กกว่านะอุ๊ยมาแบบตกอกตกใจโอเคมานี้แหละเพราะมันก็จุดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะเพราะว่าปกติวางไว้ที่สว่างมันก็เลยดูไม่เหมือนจุดไฟไงว่าไงโตแล้วเป็นไงบ้าง I should let Deke know about the newborn Thestral. แต่มันแยกสีขนไม่ออกเลยนะแต่เหมือนกับตัวสีดำไอเนี่ยสัมพันธ์กับสีอื่นไม่ได้ด้วยมั้งอ๋อเลือกพันธุ์เลือกได้เหรออ๋อมันเลือกพันธุ์ได้ด้วยเราก็ไม่ได้สังเกตสวัสดี1 ท่านที่เข้ามาดูจ้าเดี๋ยวดิตัวไหนที่ยังไม่ได้ขัดหลังให้เนี่ยเลือกพันธุ์ได้ด้วยโอเคจะจำเอาไว้แล้วมันอยู่ตรงที่มันมีแสงไฟด้วยนะดูเลือกพันธุ์ดินี่ตัวเมีย
ถึงเลือกพันธุ์มันก็ไม่ได้แตกต่างมากนักนะเนาะถ้ามันสีเดียวกันหมดอะงงว่ะมันจะแตกต่างไหมอะดูก่อนอ่ะเสร็จแล้วไปไม่สามารถอะไรสักอย่างอ๋อเก็บไม่ได้เต็มไปทำเสื้อเราก็จะได้ออกไปทำเควสเสียทีอันไหนที่มันไม่มีนะอันนี้ป่ะอันหนึ่งอะไปเดี๋ยวสิเราเล่นคิดอะไรอยู่อะไรพานโทนฉันควรคุยกับป๊อปปี้และค้นหาว่าทำไมเธอถึงจากไปอย่างกระทันหันหลังจากที่เราขึ้นไข่มังกรกูก็อยากรู้เหมือนกันนะอยู่ๆก็แบบป๊อปปี้คิดอะไรออกแล้วก็ออกไปเลยใช่กูจะว้าไปนู่นมาดื่มน้ำแป๊บดูก่อนมดนี่ป่ะโอ้โหมดมันจะมาทุกสารทิศใช่ไหมมดเนี่ยนี่เป็นมดคันไฟด้วยนะนี่เราฝาปิดปิดมิดชิดเลยมั้งปิดเฉยๆคงไม่ได้ไหนวะฮะเดี๋ยวไอ้เครื่องหมายแดงๆนี่คืออะไรอ่ะคงไม่ใช่อะไรหรอกแต่กูตกใจอยู่นี่กลางคืนเลย Oh, good, you're safe.
ฮะ There you are. อยู่ในส You were in ภาพ such ที่ a ไม่ state when บุ you ญจาก left. ไฟอะ The poachers got to my gran. พวกล่าสัตว์มา Someone ถึง recognized me in ย่า Horntail ของฉัน Horn. มีคน They จำฉัน got to her. What do you mean? Huh? Is she all right? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our บ้าน house. ของเรา They พวก assumed เขา I'd คิด sent ว่า the ฉั egg นส่ง there. ไข่ไปที่นั่น She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. เธอบอกว่าพวกเขาแยกย้ายกันออกไปตามหามันตะโกนว่าเรายอมจ่ายทุกอย่างให้พวกเขาแต่ตอนนี้ทุกอย่างปกติดีไม่ I'm sorry, Poppy. I'm glad she's all right. I don't think either one of us could have anticipated that. I should have มี known. คนรู้ I ฉันประเมิน underestimated พวก the นักล่าสัตว์ poachers. ต่ำไป And now another creature's in danger. What do you mean? The poachers refused to leave นักล่าสัตว์ปฏิ empty-handed, จากใน so มื they อเปล่า took ดังนั้นพวก valuable เขาจึง journals นำ that Gran had discovered when she was ล้ำค่า researching rare ที่ creatures. กับ One of them contained theories about a secret บันทึก hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. หนึ่งในนั้นมีอ่านไม่ออกเกี่ยวกับซ่อนลับของอะไรสักอย่างนะซึ่งคิดว่าสูญพันธุ์ไปนานแล้วประเพณีหรือเปล่าถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะบันทึกบอกว่าถูกซ่อนไว้ที่ไหน Where exactly are these snidgets allegedly hidden? Gran says the journals were a bit cryptic, which is good. Perhaps the poachers won't be clever enough to find the birds. From what she recalls, the journals only noted that the key to finding them lay in the moonlight. Gran thinks it can be narrowed down to a handful of locations. ทำไมพวกนักล่าสัตว์ถึงสนใจ Why would snidgets be valuable to poachers? They could make more money with Snidgets than they ever would have fighting dragons. The golden Snidget's feathers and eyes are incredibly มีค่า valuable. That's why they're believed to be มี extinct. ค่าอย่างเหลือ They เชื่ were อ hunted นี่ out น่ะ of existence by wizard kind. แต่มันจะ If มี the จริงหรือเปล่า poachers found some now, I can't bear to think about the horrific way they'd be bred and killed for profit. ถูกเลี้ยงและฆ่าอย่างได้ความปราณี Exactly what kind of creature is a snidget? It's a small bird with มันเป็น golden นก feathers. ตัว It's เล็กๆที่มีขน incredible. สีทอง It has rotational wings มัน that เหลือ allow เชื่ it อ to มัน dart มีปี quickly ก in ที่ any direction. นุ่มได้ซึ่ง In อะไร fact, the golden snitch ใช่ in นกตัวนั้นห Quidditch รือ is เปล่าแต่ตัว based นั้น on คือ the snidget, ขนสีชมพู which นี่หว่า barbarically was actually used in the sport hundreds of years ago. ลูกสปิททองคำเกี่ยวกับมันด้วยเหรออันที่จริงลูกสนิกทองคำในควิดดิชพื้นฐานมาจากชนิดเจ็ดซึ่งจริงๆแล้วถูกนำมาใช้อย่างป่าเถื่อนในกีฬาเพื่อหลายร้อยปีก่อนนี่ย้อนยุคเลยเนี่ย I take it you aren't แล้ว going จะ to พวก let คุ the ณไม่อยาก poachers ปล่อย anywhere พว near ก the รอบล่าสัตว์ snidgets. เข้าใกล้ Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that เราก็ต้อง dragon, ไปเอาคืนใช่ไหม but the poachers will be watching for us now. We need allies. Others who hate the poachers enough to help us. Who value creatures as much as... Merlin's beard! You're a genius! The centaurs! ทำไมเรียกเราว่า want the snidgets ทำไมต้องเรียก protected เอา at ว่า all costs. เคเมอร์ลินน่ะงงเขาเมอร์ลินทำไมเรียกเราอย่างนั้นน่ะเคราเมอร์ลินไม่เรียกคนอื่นวะคุณเป็นอัจฉริยะเซนเตอร์พวกเขาต้องการให้ได้รับการปกป้องด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาคุยกันเซนเตอร์กันเถอะเซนเตอร์อาจเป็นมิตรเกินกว่าจะช่วยได้เซนเตอร์นี่ใครวะเซนทอร์ Sounds as if we need to go and talk to the centaurs. We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our เซ only นทอร์ hope. ครึ่งคนครึ่งม้าเหรอ Let me think on it. ใช่ไหม I'll let you know as soon as I have a plan. จะยิงธนูใส่กูไหมเนี่ยไปไหน
อืมภารกิจยังไม่มา Rebellion. ดีน่าต้องวาร์ปอีกแล้วใช่ไหมเอาละภารกิจหลักเลยแล้วกันจริงด้วยต้องเกิดได้ก่อนให้จบเควสไปทีละอย่างพูดคุยกับดีน่าได้นะยาล่องหนน่าจะไม่เคยหยิบยาล่องหนมาใช้เลยอันดิกอยู่ไหนวะดิก Hello, Deke. You'll be pleased to know that a little Thestral was born. How wonderful to have more Thestrals in our world. Such misunderstood beasts. I'm sorry that we both can see Thestrals, Deke. Deke is privileged to see such majestic beasts, but sometimes wishes Deke couldn't. Deke is to blame. What do you mean, to blame? Years ago, Deke's master ordered Deke to help him capture a phoenix, the rarest of all beasts, that master had spotted high on a cliff. The phoenix was the most beautiful beast Deke had ever seen. Deke begged master to leave her be. When Deke hesitated to climb up the cliff as ordered, Deke had to punish himself. As Deke punished himself, master grew angrier and angrier, and in his frustration cast at the regal bird. Deke suspects the phoenix was protecting eggs when it swooped down in fear and fury. Before Deke could reach him, master fell from the cliff. Deke stayed on that cliffside for days, punishing himself, before Tobbs found him. ดิกอยู่บนหน้าผาเป็นเวลาหลายวันเพื่อลงโทษตัวเองก่อนที่ท็อปจะพบเขาขอโทษดิกเจ้านายของคุณได้สิ่งที่เขาสมควรได้รับไม่ What a horrible tale, Deke. I'm so sorry. Deke has only told Professor Weasley that story, and now yourself. Deke often wonders what became of that phoenix. Deke feels fortunate to be at Hogwarts now, helping you rescue beasts. Perhaps Deke can make amends for what came before. ถ้าพูดไปมันอาจจะไม่ค่อยดีไงไปนะไม่กี่อย่างละเดี๋ยวจะเควสเนี่ยทีนี้นะนี่ไงถ้าทำเควสนี้ก็จะได้คาถานี้มาอีกทีนึงอบประดำในเงาของเหมืองเดี๋ยวดีนะขอนอกลู่นอกทางแป๊บจุดไหนอะนี่เหรอนี่ไงขอไปทำเควสนี้ก่อนนะดีน่าอยากได้ผ้าเป็นคอHere's one of those tables Professor Shaw mentioned. บินเลย An astronomy table. Should prove useful once the sun's down. กดพลาดน่ากดพลาดเองโทษ
มันหัวแบงค์ไหนวะนี่เหรอน่าจะทางนี้นะเป็นมาหรือเปล่าไม่ตรงเหรอเหมือนจะสูงไปว่ะเดี๋ยวไม่ได้วะสิงโตโอเคนึกว่าเป็นม้านะไม่อาชีพเป็นขึ้นหรอไม่มีคู่นอน นี่ไงดีน่าอยากได้อันนี้ สวยดีอ๋อดีน่าต้องทำอันนี้เสร็จก่อนเหรอมั้งขึ้นไงวะแล้วมันขึ้นแล้วมองไม่เห็นเบรกดีอย่ารีบเกินThe Valium. ได้เวลาแล้ว Confringo. Confringo. เข้าไปเนี่ยจะผุดขึ้นมาอีกไหมเนี่ย I thought my owl might pique your interest. ไงนะอยู่นี่ I came as soon as I could. I'd been so preoccupied by all that happened with Ominous in the catacomb, not to mention my uncle's reaction, that I'd almost forgotten what it was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea. But perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this? ทำไงดีวะไม่อยากเลือกเส้นทางให้เพื่อนต้องมาติดคุกนะเนี่ยฉันไม่มีความคิดแต่บางทีพวกเขาอาจจะกำลังค้นหาอยู่เหมือนที่พวกเขาทำปราสาทรูวูดและคฤหาสน์ของอิซิโดราและต้องการจัดการเรื่องนี้ได้อย่างไรบางทีเราอาจจะเรื่องการตรวจจับได้เราจัดการกับการโจมตีWe need to see what they're doing, but let's not draw their attention. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. After you. The Valium. There they are, up ahead. I'll let you lead. กูอยากโจมตีมากกว่าเนี่ย No one enters this mine. ที่เข้ามาใน Kill anyone who ฆ่าก็ตามที่พ tries. ยายามเข้ามา Ranrock's loyalists are out for ผู้พัก blood. ดีของเรนล็อก The Valium.
เลี่ยงได้ไหมเลี่ยงสู้อ้อมมันเหมือนพยายามให้เลี่ยงอยู่แล้วล่ะจะสู้ก็ได้หรือจะเลี่ยงก็ได้แต่เลยจะมีคนเห็นไหม This is going well. We make a good team. We do at that. Rebellion. มีสองคน Once again, we could fight our way through or be discreet. You know which one I'd choose. Perhaps we can find an alternate route up ahead. Sneaking around has its appeal. ได้ป่ะอยู่ข้างหน้าแต่มันมีทางให้ขึ้นไปอีกอะเดี๋ยวแมงมุมกูเพิ่งเห็นตัวเลอะ Rebellion. We're making quick progress. คิดถูกจริงๆที่เดินอ้อมมาเนี่ยกระเป๋าเต็มอีกแล้วมาแล้วไปเข้าออกมามีหวังชุลมุนนี่ไงมีเพื่อนล็อกเพียบเลยเอาไปด้วยก่อนนะ See myself doing this sort of thing forever, though. Until I have my own operation worked out one day. People working For better or for worse, we're in. Yeah. มีพัซเซิลเหรอHello? ไม่ทันฉันหรอก This mine looks like ยืนอย่างชั่วร้าย It was closed after accidents were reported. Now I see why. เก็บไม่ได้อะตึง Rebellion. ต้นอะไรวะทางนี้ไปได้ไหมอ่ะ Incendio. Rebellion. พวกลงไปตายแน่อย่าเสี่ยงดีกว่ามันคงต้องมีทางลงไปข้างล่างแหละ I don't see any goblins in these webs. Too disgusting for even a spider to prey on. มันคงคิดว่าแมงมุมมีเยอะพอแล้วมั้ง And no one enjoys suffering, do you? ไม่ต้องครับเฮ้ยลืมไปกล้องนั้นไม่ได้ลืมเหมือนเฮ้ยลบใช้คาถาผิด Let's get this over with. You are postponing the inevitable. อย่าเล่นนะเซฟปะเตียน How many of Ranrock's loyalists are in here?
Too many. มันก็ทำให้รออยู่เรื่อยเลยนะ I think there's something here they want. The Velia. Incendio! That ledge is awfully high. Any ideas? ลูกกลิ้นโอ้โหเป็นเหยื่อ The Velia. น่าสงสารจริงๆจบแบบนี้เลยนะ Wingardium Leviosa. นี่เหรอไม่ใช่น่าจะต้องให้เราปีนทำไมอ่ะน่าจะปีนถึงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ The Velia. ของมาอยู่ตรงนู้นลองก่อน Wingardium Leviosa. โทษที The Velia. มันอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ก็มีกล่องนะแต่ตรงไหนอะน่าจะข้างล่างอีกทีไหมนะมันมีสะพานมีอะไรอยู่ไหม Wingardium Leviosa. ติดคุมยากครับมันเลยอย่าแนวตั้งดิมันก็ได้หมดแล้วนะอันนี้ก็ตลกเกินไปว่าเรา It's no wonder spiders give people goosebumps. Could be the hairy legs, or the venomous fangs, or any number of endearing qualities, really. เรานึกว่าเสียงกอบลิน Smashing. ยอดเยี่ยมก็จะมีอะไรอีกหรือเปล่าเอ้า ระวังสิ The Velia. ดำน้ำตามลงมาก็ได้มาขุดจม That bridge has seen better days. เอาของมาอยู่ตรงนู้นว่ะ The Velia. Incendio. ทางไหนวะ The Velia. Incendio. Perhaps we can mend the bridge to get across the chasm. ข่าวเพียบเลยโอ้ฉันว่าฉันเจอศึกหนักแล้วล่ะไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่ด้วย Repair. The Velia. กัดศัตรูสีทองอลามเลยมึง
65จะร้อยตัวละเข้าไปไม่รู้แกไม่ถูกกับไฟดีนะที่ยังไม่กินยาเรียกว่าเป็นบอสIncendio. มีของอยู่ตรงนั้นตรงนี้เพียบเลยไม่ใช่ก็ไปอีกทางไง We're making quick work of them. Professor Hecat would be proud. She would at that. แน่ใจนะ Ranrock's loyalists have all but declared war. ไม่น่าใช่เขาน่าจะเอ็ดเราซะมากกว่ามันติดกำแพงหินเนี่ยโอ้ยได้ละผ้าคลุมสีม่วง Incendio. อันนี้อยู่นู่นเดินไปอีกหน่อยอุ๊ยเพิ่งเห็น Lumos. ที่ชอบตรงนี้ Incendio. Lumos. เรื่องของประดับโอ้ยอยากแยงเป็นบ้าทำไมอยู่ๆมันก็มืดตื่นอย่างเงี้ยนี่ยังมืดอยู่เลยงง We've still not seen a single rune symbol. I think we're going to be a bit distracted from runes for a moment. An unwelcome distraction at that. นู่นอ่ะอยู่ตรงนู้นขึ้นไม่ได้ We have another fight on our hands. Why am I not surprised? We must remain. Not quiet enough. ไม่ต้องโง่ I shall avenge your death. We're not finished yet. It's almost as if they were waiting. Places. You must run away. Intend to die. ผู้สองตัว Incendio. เดี๋ยวเราจะกัดตัวนึงก่อนไปไหนโอ้ยเดี๋ยวเอาไปย่างสด
มันขุดดินเยอะไม่ได้ขุดดินฟันมันติดพื้นอุ้ยเอายายเดี๋ยวน้ำเปลี่ยนเกือบตายเฮ้ยใช่ละมันกดไม่เข้า โทษทีแตกตื่นเลยเมื่อกี้ให้ดูดิมันไม่We certainly cleared the room. แต่ป้าเตียนคงใช้คาถาควบคุมใจง่ายเลย There's that Hufflepuff loyalty you're so well known for. เมื่อกี้ว่าไงนะเมื่อกี้ว่าไงนะเซเบเตียนพูดใหม่ดิอ่านไม่ทันมันออกหน้าเกมไปแป๊บหนึ่ง Now, we can have a look around in peace. ขอจัดคีย์บอร์ดแป๊บกินน้ำแป๊บ Ranrock's loyalists never knew to look for it. นี่ขนาดปิดฝาเนี่ยมันยังจะกูจะเขียนยังไงกับห้องกูดีวะเนี่ยI wouldn't be surprised to find a couple more rune symbols. เช็คสิโอเคอ้าวโหมันลอยมากะอากาศอ๋อนี่หยิบไปที่กดปุ่มผิดเรื่อยเลยThese runes must be connected somehow. Try casting at them more quickly. Wasn't expecting that.น่าจะเปิดแล้วนะใช่มันเปิดแล้วมันถึงว่าไม่ทำงานไม่ใช่ทางนี้ทางไหนวะอ๋อทางนู้นใช่ใช่มีอันหนึ่งยังอะไรวะไม่น่าจะมีแล้วนะนี่ขั้น3โอเคเดี๋ยวไปเพิ่ม
โลกล้อมโลกลอยล่องลอยโลกลอยกลับมาหาฉันเรากับอยู่ในหมอกควันฉันหมดสติไปนานแค่ไหนฉันจำได้แค่ดวงตาของเขาว่างเปล่าปราศจากความเศร้าโศกใช่แต่ยังฉันจำได้ว่ารู้สึกอิ่มเอิบใจเมื่อเฝ้าดูความเจ็บปวดหายไปแต่แล้วทุกอย่างก็เริ่มพลิกผันเมื่อฉันล้มลงฉันต้องโดนหัวแน่ๆฉันไม่รู้สึกหรือไม่เห็นเครื่องหมายแต่ความเจ็บปวดกำลังสั่นได้แต่คาดหวังว่าจะไม่ใช่กายโรคอย่างน้อยเขาก็ไม่เจ็บปวดอีกต่อไปอย่างว่า What do you have? A journal entry by Isadora. Hopefully it will help us unravel more of this mystery. งง Sebastian, I think I found something. A canvas piece. Brilliant. Our efforts weren't in vain after all. Still, something about this place feels odd. ไงอะตรวจสอบน่าจะตรวจสอบแล้วมั้งเดี๋ยวเซบาสเตียนหายไปไหนวะIf the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganach was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols and ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. His are some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place is odd, to be sure, but I'm fascinated by it. Now, for the trek back out of here and to Hogwarts. Unless we can find another passageway to the Undercroft. Let's have a look around. And now for the moment of truth. It has to fit. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. And the bad news? We're in for more trouble. I know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Marrenweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? ขอไม่ให้พูดอะไร Someone who knows Ranrock personally. They asked me not to mention their name to anyone. A goblin? Tell me I'm wrong. You know goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins. Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? ทำไมฉันถึงบางคนงมงายมันโหดร้ายมากเลยนะไม่ได้คิดตรงๆ Perhaps your uncle was right about you. You don't know when to stop. Oh, I do know when to stop. Unbelievable.
I wondered if you might teach me how to cast a curse that you mentioned. Oh, which one? On second thought, perhaps I don't need to learn any curses at the moment. Very well. Let's speak again soon. ใช่ตอนแรกดิน่าจะตอบข้อ2นะแต่นึกว่ามันไม่เกี่ยวกันก็เลยตอบข้อแรกไม่นึกว่าจะเป็นการวาดเซบาสเตียนแบบนั้นไม่ดีปะเนี่ยแต่ไปว่าแรงเหมือนกันนะคือเซบาสเตียนก็ออกมาไม่ได้ด้วยแหละเรื่องถ้าต้องการจะกำจัดกอบลินอย่างง่ายๆแล้วก็ต้องไปเปลี่ยนมันเดี๋ยวนี้ต้องประสงค์Dick thinks you should be proud of all the potions you brewed. อยู่ตรงไหนวะอันนี้จะละเป็นจากอะไรดีขั้นที่2เนี่ยขั้นที่3ไปHello there. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. Well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Serona's. Good to hear. Good to hear. If Serona trusts him, then I feel much better.
Have you ever spoken directly to a goblin? Unbelievably, no. I'm so looking forward to it. Actually conversing in gobbledygook with a native speaker. Cannot wait to confirm subtle bits of pronunciation and tone that may have eluded me, being self-taught and all. You said you know gobbledygook, but how well? I've been reading it for as long as I've been reading English. My parents have an extensive library. Once I grew bored with the classics, I devoured goblin writings. I'd tell you some titles, but you wouldn't understand them. Lord Gok is waiting. Shall we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. ถึงไม่บาดเจ็บเย็นก็รู้อยู่แล้วอ่ะนะแล้วก็ไม่อยากพูดจารุนแรงเหมือนเมื่อกี้ด้วยไปไหนOff on another adventure, are we? คือคำตอบนั้นคือคำตอบที่เราอาจจะพูดอ้อมๆกับพูดตรงๆไปเลยแล้วเราก็พูดตรงๆซะA friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here. Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. ครับเขารู้รายละเอียดเกี่ยวกับการปล้นของมันเขาคิดว่าฉันน่าจะได้รับความช่วยเหลือจากแม่มดหรือพ่อมดในการนำมันกลับคืนมาคุณน่าจะคิดอย่างนั้นแต่คุณไม่มีทางเลือก How else did he expect Goblin Kind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals: Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves.
He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Gok. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bagalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lord Gok. Just Lord Gok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. สิ่งที่คุณต้องทำนั้นไม่มีใครเห็นไม่ว่าจะด้วยตาที่อยู่เหนือประตูด้วยมนต์หรือผู้พักดีที่เดินเตร็ดเตร่ช่วยบอกฉันเพิ่มเติมเกี่ยวกับประตูหน่อยได้ไหม What else should we know about the enchanted door? The door will not open while the eye can see you. You and your friend must be invisible to it to gain access. From what I know of wizard magic, that shouldn't be too difficult to achieve. โอเคขอบคุณค่ะ Amit and I can do this. I will await your return. I shall see you soon. I'll be quiet. The door is looking at us. ว่าแล้วประตูนี่ใส่ประตูเปิดได้ไงเรื่องตาตกใจเลย Books so rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. แต่ตื่นเต้นเกินไปได้ไหม I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this impressive workmanship for so simple a device. Impressive workmanship aside, it's the only way forward. I still can't believe we're inside a real goblin mine. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. IKEA. I need to get across this gap somehow. Keep your wits about you, Amit. I'll get you through this mine. Right. Don't wish to... I deserve better than troll duty. Where are those plans gone? I had schematics in my hand a moment ago. Tell us. Such arrogance. That was a little more than I'm used to. We're being watched by a door. The very Yes, of course. ดูเห็น
กูดูเห็นกู We won't get through มัน as ล็อก long ประ as ตู we เล can ย be seen by that eye. นี่ Incendio! Revelio! I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. A schematic? I will get to the bottom of what they've been building down here. พูดดังไป Incendio! Clever. Revelio! เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้ดีน่าเห็นว่ามันมีอะไรแบบนี้คิดเองวะเดินอ้อมมาดิมีอะไรบ้าง Revelio! If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? There must be more notes around here. What could they be building? What's going on out there? Oh, this'll be a lark. I won't rest. Descendo! Incendio! You can't stop us. Your spells glance off of me. Incendio! He's rather unwise coming back this way. Oh, this really is too much. Stay close. I've handled much worse. Another boiler. This place is more complex than I had expected. Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. มันมองเราอยู่นะจะประตูมันเปิดอยู่ Revelio!จุดไฟก่อน Incendio! Revelio! I wonder if the boiler powers the lever. I suspect it must. Expelliarmus! Accio! Guard Leviosa! Accio!
boiler activated that handle. See it? Revelio. Accio. Incendio. Accio. Revelio. Devil's snare. Nasty stuff if we're not careful. เดินมาไม่ดูเลยกู Not an entanglement we need right now. Lumos! Revelio. Lumis. Revelio. อ่ะไม่มีอะไรให้เก็บแล้วเหรอแล้วก็มีก็เลยมาเดินมาดู I'll be quiet. Lumis. Lumos! Lumis. Revelio. No witch or wizard will be spared. Right. Don't wish to be seen, do we? One less human from this unit. Right, he's coming back this way. Descendo! ลายเพื่อนนี่เหรอปั่นไปเถอะอ้าวกดผิดRevelio. I'll kill you when I... How many of them are there? That should be the last of them I'll meet. Get up. I'm quite good at sneaking about. You'll see. Revelio. มีเตาเชื้อเพลิง Accio. Revelio. Yes, of course. Accio. Conflicted.
This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Let's get out of here and tell Lodgok what we found. ไปไหนออกจากเมืองจบไม่ได้ด้วยมันนี่จดแผนที่ There must be a quicker way out of here than retracing our steps. จำทางมาไม่ได้อีกแล้ว I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. The venue. Aloha Mora.เล่นมานานแล้วล่ะเนี่ยก็จะจบแล้วล่ะเดี๋ยวจะทิ้งมาแล้วเอ๊ะแต่มันเหมือนบอกไปไม่สุดป่ะสุดแล้วWe're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. เสร็จแล้วCan we please talk about what just happened? That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. Adieu. เพื่อรอดไม่ได้ They're building enormous drills. We found their plans. โอ้ยจบสักที Searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find
a witch there who set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with the strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research. And I know of the container. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she'd been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it, but I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lord Gog, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. โอเคงั้นดีน่าขอตัวลาไปก่อนนะคะดึกแล้วกว่าจะเล่นเรื่องตรงนี้จบโอเคแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย